Pentingnya mengetahui tentang mesin-mesin kantor dalam pekerjaan. Meningkatkan efisiensi dan produktivitas. Memahami cara kerja mesin kantor seperti printer, scanner, fax, dan komputer membantu mempercepat proses kerja. Karyawan yang mahir menggunakan mesin ini dapat menyelesaikan tugas dengan lebih cepat dan efisien. Mengurangi ketergantungan pada teknisi. Pengetahuan tentang mesin kantor memungkinkan karyawan untuk menangani masalah kecil tanpa harus selalu mengandalkan teknisi. Ini dapat mengurangi waktu henti dan biaya perbaikan. Meminimalisir kesalahan. Pemahaman yang baik tentang cara kerja mesin dapat mengurangi risiko kesalahan dalam penggunaan, seperti kesalahan cetak atau pemindaian. Hal ini membantu menjaga kualitas output dan menghindari pemborosan sumber daya. Meningkatkan keamanan data. Itu sensitif. Memahami cara kerja dan pengaturan keamanan mesin ini membantu melindungi informasi penting dari kebocoran atau akses yang tidak sah. Mengoptimalkan sumber daya, pengetahuan tentang fungsi dan fitur mesin kantor memungkinkan pengguna memaksimalkan penggunaan perangkat, seperti menggunakan mode hemat energi atau memilih opsi cetak dua sisi untuk menghemat kertas. Memfasilitasi inovasi dan adaptasi teknologi baru.